Киирээппитин тэлгэһэ харабыллара утары көрсөн, ыалдьыт кэлбитин хаһаайыҥҥа тутатына биллэрдилэр. Владимир Филиппов дьиэ көтөрдөрүн иитинэн дьарыктаммыта алтыс сылыгар барда. Бу үс хааһыгар ханыылаан быйыл эбии хаастары, көҕөттөрү ылбыт. Үс эрэ хонуктаахха түөрт уонча кус оҕотун инкубатордаан таһаарбыт. Үс хонуктаах инкубатортан бэйэбит таһаарыммыт. Үһүс хонуктара иккис күннэриттэн уже бу маннык биримээккэ дьалла улааттылар дии кинилэр бэлиэ территориялаахтар. Онно көтөрдө бары бииргэ сылдьаллар. Хантан кэлбит кустар диэтиҥ ити историятын кэпсээр. Илин эҥэттэн быйыл лотереяҕа дьиэххэ били хүүлэр лотерея буола били таарыллар. Онно оонньоон аҕа ылбыппыт. Аҕа Онтон бу сорохтор тахсыбыттара сорохтор билигин инкубаторга сыталлар. Чудночча инкубаторга улахан кустар оллар. Уопсай алта боруоданы ыыппыттар этэ. Только бу икки ыйынан уже идэһэ буолаллар холлобута. Үс үс-түөрт киилэ буолаллар биирдии бэйэлэр чистай эттэр. Онон скоропетка или бородуктаҕа киирэллэр. Түргэнник иитэр. Поощрительнай диэн ол ыыппыттара сүүйүүтүн маа сүүйбэт киһибин. Онон бэйэлэрэ оннук ыыппыттара. Маннааҕы Үөһээ Бүлүү төрдүс үөсэ Павлова диэн Александра Павловна диэн быһыылаах. Постоянно хааччыйар Үөһээ Бүлүүлэри, билигин Үөһээ Бүлүү элбээтилэр. Билэрбинэн сүүрбэччэ киһи уже көтөрдөрүнэн дьарыктанар. Ол дьону кытта билсэҕит? Билсэ манна туспа группалаахпыт бассаап диэтим. Онон билсэ ким туох проблемалааҕын, ким туох көтөрдөөҕүн, аһылыгы хантан буларбытын, ханна боруодаҕа тастаһарбытын, атыыбытын, ким атыылаһар хайыырын барытын билсэ турар. Онно бүлүүлэ киирэллэр уонна группабытыгар. Онон үчүгэй. Туох проблема үөскээтэ даҕаны ону тута баарсан. Сүбэлэһэҕит. Онтон бу тугу дьаһыылларый бу кыра уонна хайдах көрүү хастыаххынаный төһө итиини тулуйалларый хайдах температураҕа сылдьыахтаахтарый ини Бастакы тахсааттарын оттон кинилэр аһылыкка наадыйбаттар биир суукка кэннэ ол саахардаах ууну иһэрдээх инкубаторга тахсыбытынан онтон аҕыс чаас иһин буолтун кэннэ биһи маннык прокормнары холлубут атыыга элбэхтэр бу холлубут кутталга аналлаах биирдээх диэн баар маны биир нэдиэлэ иһиллэр онтон 19-таах диэн кэлэр ону ый курдук иһиэхтэрин сөп уонна уже кинилэр рационнара сайыҥҥы кэмигэр аһылыктарын биоһун бырыһынан отунан аһыыллар. Онон олор ити хаастарын бырыһыннары бырыһыннаан ылар буоллахха аһылыктарын аҕуһан бырыһына от буолар. Онон ити көҥүл сылдьар тэлгэһэтэ киэҥ киһи төһө баҕарар ииттэр. Уларыта сылдьыахха наада, только тура иһиттэрин. Иһитэллэри түргэн буолан онон от интэриэһиргээн ити. Быйыл хаҥа ииттиҥ да или уруккатта? Ыраатта. Биэс-алта сыл буолла быһыылаах. Кыра-кыралаан ииттим. Это ол инньэ даана кууруса холугар хаас иттиллээччи. Уксан көтөрдөрүнэн, дьиэ көтөрүнэн. Бэйэбит хымыппыт иһиэппит отто постоянный был. Холуй хибиннибит этин эмиэ почти хылайы хайын аайы биирдии хибиннини иитэн уолун да турар көҥүл көччүһэйдэр эбии. Ааспыт 15-гэ таххыбыттара. Бройлернай чоппускалар диэн коп 700 диэн. Мантайдан үлэ билигин икки киилэ чистай эттэрэ буолаата бу. Бээһэ биири боруулаахпыт. Биир куруса уже икки киилэ туоҕа биир эти чистай. Ыйааһыннана үс киилэ кэлин. Аһара уойаннар кыайан хаампат буолаллар. Төрдүс ыйдарыгар барда. Наа иччи түмсэхтэ киини батыа дьыллар этэ. Онно туора дьон кэллэҕинэ Харабыл курдуктар. Харабыл курдуктар ыттаары үчүгэй. Айдаары түһүллэр сэрэл иһи кэлбит кинилэр Онон биллиҥ быһылаах. Быһымытты курусалар. Тараҕан бу порудалар. Этте курусалар алтаны.